Fy enw fi 'di Luca, dwi'n neud y Level 3 Production Apprenticeship. Dwi yn yr adran chwaraeon. Dwi wedi dod o Pen y Bont, fi newydd dod nôl o blwyddyn a hanner yn trafeilio Awstralia, so mae'n neis dod syth mewn i gwaith dwi'n mwynhau. Nes i gorffen ysgol, yna nes i mewn i prentisiaeth yn Accounting a Finance, ac oedd e'n eitha diflas, so nes i gadael hynna. Di ffeindio un bach fwy diddorol nawr sy'n neis. Dim gen i unrhyw like background mewn radio, teledu, unrhyw beth fel hynna, ond o'n i jyst yn gwybod be o'n i eisiau neud oedd bod yn creadigol a gallu gweithio mewn rhyw, rhywle fi'n ffeindio'n diddorol a sy'n gwahanol pob dydd, so o'n i'n meddwl mynd lawr uh, yr adran yma'n be fysa'n gweithio'n well i fi. Fi'n meddwl mae prentisiaethau sort of yn gweithio'n well i beth sy'n well gen i, like y ffordd fi dysgu. So mae gormod o amser mewn dosbarth uh, just yn cael ei deud stuff yn cael bach yn diflas. So mae'n neis gallu actually trio beth mae'n gwaith fel as well as dysgu amdano'r gwaith ar yr un pryd. Ac ar y diwedd ti dal yn dod allan gyda um, gyda fel proper qualification a cyflog hefyd sy'n pwysig. So fi ond, ond i bod yn gweithio'n iawn yn y BBC am pythefnos nawr, ond lot o ymchwilio am chwaraeon sy'n neis, dwi'n mwynhau wneud hynna. Lot o sgwennu am chwaraeon, so mae cwpl o stuff fi wedi sgwennu, di mynd lan ar gwefan y BBC. Sy'n neis gweld. Yym, 'di bod yn iste mewn ar podcasts, 'di bod yn uh, lot o fel behind the scenes gyda'r stuff maen nhw'n ffilmio am yr adran chwaraeon. Mae ddim yn teimlo fel bod mewn coleg really, ble mae po pob dydd yr un peth, pob dydd ti angen dod mewn coleg. So ti dal yn gweithio, mae dal yn teimlo fel ti yn gwaith ac yn uh, ond ti'n cael rhywbeth ar y diwedd, ti'n cael fel proper qualification ar y diwedd o fe. A ti'n gallu cymryd hwnna i llefydd gwahanol a mae'n sort of dilyn ti allan sy'n neis. Um, dim byd specific really, just gallu dal gweithio mewn, mewn yr ardal creadigol. Um, Fi'n gwybod fysa cael prentisiaeth yn helpu gyda hwnna, cos mae'n meddwl ti gallu sort of cael ti'n cam o flaen pobl sydd gyda dim byd mewn ffordd, so mae'n ffordd da i aros mewn yr ar, ar adran creadigol.